O folfolai nei el taitai o le malo tua pata tua o aveta amale la pasese ma la tau pulenga. O folfolanga e pa utonu la vai lunga le aveta vale o fa au ngae le o fai pisini si aisa. Wo a tule lisi ma fai ane yaiso su engal mtanga luengo leo leo. O le fai no mai tau tele fa ma mongo e wa mai. O le nu mela o le au taxi e afia le kiliva ina. O le fai no mai tau tele fa ma mongo e wa mai. O le nu mela o le au taxi e afia le kiliva ina. Ia mole no fouta fo e la fai taxi uma. O nu mela e wa mai ele ai ma se si tau moalo. Na o fo ye fu nga tatu malo wa fa yo le wala le fa ngata vale la iti ki li vai me ya no fouta le tanga tel temi mo wal pa me fa ta pun el taxi ta pun im taxi stand pu nga ta un fa mele fa nga le wali ia aveta vale la iti o ki li va o me fa pe ele fa ile to ta mo alo malo no to nga mela nei la nga ia fa nga se la foina fai ele malo tu lango ta vale la pasese so soni mo le atinga no aina tu lo la vai la to lo fa maoni fai pe la to tuti a le tele o la sen nampa si o mai o le li potia mai ia o ile pe o malo sina mafuli e fa mata vale la itf o e kiri vai me O moli mawina mai e ese aveta vale o lo fai kiliva ai ai foi aveta vale taxi o lo la matia soifua ona o le whaamata ua tangata whaatau le taulanga i ala le whaatu, ai whaamalosi ona aisi tupe iai. Inisi o tala le na amta uputau so ta inga te le vavio le apai iai le wha asoa tai o Samoa na lua. Amerika Samoa, ma Samoa tuto tasina wa taunu uai le territory le fionga le palemia. La ule le mali e toa le watea plata i vau forces shmerti le so lulu le vai aso nei. O whaamawina le ofiso le whailau tusi le malo, le feilo inga matai tai o sae na awai tu fo iai masui o le au malanga na masia tu. E au fiai, le ministaf so ta inga anga seata tanu wasa vale leo peto. Ofis silo mtanga rengal pale mia anga fili sem leo. Ofisa sili o le mtanga rengal so ta inga. Le aso ilo fale upolu, Ronnie Ayolupotea. Kom sina o le taimi nei, o leo, le atawa Samuel uafam sanga ma le sunga apulu lan spolu. O le sanga inga i le tali maiai a Amerika Samoa, tutui le mamanua e au fiai le loia sili kwentau ili lankila. Sui te utupe lo lato ofisa tupe, Brett Butler, komasino saonga le mulau tele, ta anga sa ite molinga. Sui mai le official kovana, le ala i Salanoa, MR Salanoa, ma le CEO o le eska, vaenga of sota inga, fola sa itu so le pafata, Thomas. O le feilo inga le mtaitai Amerika Samoa, an saunua le fiongal pale mia, o le ao o tui foi i whaamtalanga mo le tapenatu le fono whaalitau sanga, a le ato Samoa le masina fau o mati lea e tali malo ai Samoa lua o luono. O mai ai le taimi whaatulanga mo le tamaita ilo ia sili a sua Helene Warwick i le umane ai o le sili e le whaatau sanga o lana au o nanga. O le anso whao se te malu o lua tasina i tau o vea mai el tuwhinga lo ia sili i le umane o le palo te tele ma tau fialo i ai i le lo ia sili i le aso sultolo januali lo o lua tolu. Ma mai tau i nai le taimi o lana ia fo inga lue mai ina ua tula i mai le whainga malo le fas ma o mai ai ina vae lua le fas ma wha awau mai e le malo tausi ma wha solo mai ina toe sui ane e wha awau le taita inga le fas o le tunu. A o tao mau upito maia le tamaita ilo ia i le file mu ma sa solo mai ai ina umalo na taimi alo ia tolu tausanga o le konkalate wha alo ia silia le malo. Ma wha asalawa i fo ili no fua mo se tasi na te tau avea le ngā luenga o le loia silia le tunu. O toi tolo le palo tala i titia le itu malo sa whata tasi. Taluni mafua anga e wha a whailoa mai le ofisa palo te staimio le so pe a whailo ai ma le au wha asalalau peitai. O le so len wha apolkala me a matai o na avantu i tutonu sui wha atutu ma wha alawi loa. Talu mai le so lulo le vai o so nei na wha mautu ai wha le palota ma o mai ai ana nafi na atofa e wha tala noa tau ul mangol wha moe moe. Mo ngā ruenga wha atino le palota lai titi. Ma tu ai loa o le aso e wha mawina ai sui tau wā e wha angata i le asonga fua o iluma. Ma whai ai le palota mua mua i le aso whao februali. Aso lulu
Ai o le aso foraile le aso ono, Februari, le palo tala i titi le itu malo sa fatatasi. Peita ai, o toi tolo ai nei le palo talea mo se mafu anga whaato a whaailo mai, i se taimi o le aso le nei, ma tātou whaatali pe ai se a. O le toe fo i o sa fatatasi, e sa ili sono whaipule, ina ua whaalea o ngā el whaamsinonga o palo tale no foa o seve te ifui mono, talu o whaamao ni ona molianga o whaato sina. Ma le toi anga wa aia tau wale palo tala i titi o lo manei. Na whaamao ni a fo i whaato sina ale matai o lo na itu malo na tangi whaasanga i ai. Ma le anga wa ai fo i ia e tau wa mai palo tala i titi. A o tali ai pea ele whaamasinonga. Le sa ilinga o moli mau e to lua i loa ai fo i le tau nuunga. O le nofoa o le fiunga le sui pa le mia i le mauta. Mai fale alili. O se taimi o le soi loa i le asa utolo i le palo ta sa fatatasi. Inisio tala. O toi a fia toi fo'i maisi tama ita ita lavau i le toa se fulu whaale ana tau fia toi leo le lato polkalame o whaanga solo nei o le say no to drugs. O na nafina tupu ai leo sa whainga malisisi o manga o le whaleia ma le whaatali pasi sa valalo. O nisi o no whaanga sili o na tumu i talavou mtangata mātua i wheo inga o sa uma. Mai le se fulu wha na tau fia e leo. O le toa wha o i lato o ta maitai. Mata uai e le tasi o aveta vale na o tātou talanoa le pōna pō. Whawhetai e ia, ua maua tangata nei. Tālu o le si o manga lava le nā. O le tāu langa e whaamata ua i lava ia. E whaatuane lana ta vale e talavou e whaamata ua e vatu se tupe. Ai o le asa o loto ai nei, lana whealua e i le pō. Pe au ia tua i le vaenga o le tāu langa ia pia. Whalei a nga i le pito i se sae o le malai whaatali pasi. Ua whaapopo tua i fo i lea se fulu whae le tuso le fitu se fulu isi mai le taimi o aso malolo. Ua tau fia i le loto al whalpui tānu malala mo leisi lua vai aso. E whaatali ai le taimi e te talai ngā lue ngal whaamsinonga le vāsa mua Februari. O le polkalame o le te atu i whala au whaasalam tā ngā lue ngau leo. Ua whaasala ua tua i lava mātau i lātou ua mōlia e so tanga i whala au whaasa vanga nā aita maiti. Ua talasanga ina fo i le malo le pulenga o li ima whai pule i o fiu anga. E ngā lulu e whaatasi mo le tonga fitia o le onga o fianga o whana ua Samoa mai whala au matautia. O le whaataua le malo le ua ave i le taua te atu i whala au whaasaina o le isi le mata upu ua malanga ai le komisina o le taiminei al mtanga ruenga o leo mwhalpui. Le sunga lei ataua Samuel o whamsanga i Amerika Samoa le vai sonei. E pe ona saunua le fionga le pāle mia, la uli al mali e toa le watea plata i vau fosi shmetile i le whailo inga matustala i le vai sonei. Le vala ulia mai Amerika Samoa ula amlanga whaatasiai ma le komisina o leo. O se awa noe whaatala no ai mata upu tau i whala au whaasa. E toe tuliloa ai le tālu sanga. I le whaai ungo le tau sanga taluai le pāle mia le kovana o le territory. E amata mea ane la tau il sa ilinga uta mai tutuila. Lea e au mai ai whala au whaasaina. E pe ona maua ona nā mai ai tutono isi o loa pe o pusa moa mafangu susu pauta. E tau sanga atoa lava lea. O loo whaanga solo ai le porkalame say no to drugs al mtanga ruengo leo. Ua o se whaama ite whetau i tonu lava ma le vai tau maua lunga o le whaataunga o whala au whaasama tau tia o le aisa. Lea fo ina mauane i leo sa whainga lea ili si o manga o le maketi o i a na nafi lea sa tofi.